mator abdhi dâ' para ajunan. Panyabis kaulâ ma' sasarengan sakal karo kon ka'dinto ngatorana kasennengngan. Kaator tan wati. Najjhân korang cokop pangaonan. Atas nama bân-bânanèpon rukun karya Tuan Muda Mas Edi Suhandi Jarot. Ta' langkong nyo'ona maaf, nyo'ona maaf. Dâ' sè molja Wardi Ayana Rofida. Saè jhughân Sujima Mama Rofida andi' niyat bilâ mola samangkèn pon tekka, ongghu pon tekka. Ongghu. Koma'-koma' soro kala sè karèng ta' kèra Andi' niyat pon bilâ mola, bilâ mola. Malem samangkèn panèka tekka ongghu, samangkèn pon tekka ongghu. Andi' niyat bilâ mola, Wardi Sujima samangkèn pon tekka ongghu. Tekka nangghâ' rokon karya syuting wa' Semar Mèso. Bhungana ma' tadâ' padâ rèng molja, ma' tadâ' padâ. Kaator dâ' Bapa' Rasip, jhughân Ibu Rahmani, ta' katinggalan. Bapa' Nèlamu jhughân Ibu Maryama jhughân pon padâ akompol. Saè jhughân panèka bâlâ Bapa' Abu, jhughân Ibu Amna ta' katinggalan. Pa' Ahmad, Ibu Bu Iyâ, jhughân kaator dâ' Bapa' Hasan, Ibu Isli, Semma' panèka pon padâ dâteng. Rowa Wardi towana romana, ayana Rofida samporna tadâ' padâ. Sapè celleng ma' rajâ, rajâ ètonton ma' arèsa. Tanto senneng sè molja, sampèyan pon tadâ' padâ. Along-polong bân rokon karèya, kana' poto pon ta' co-ngoco. Sè èpèkkèrè sèyang bân malem, andi' niyat sampèyan pon ta' parcoma. Wardi bân Sukima, andi' karajâ sampèyan cè' rajâna. Nèngal tamoy panèka pon padâ dâteng, dhu panèka pon padâ dâteng. Jhughân bâdâ wa' tarètan Juhari. Napa polè wa' Ibu Alvin sè molja kaator dâ' Haji Saipul. Jhughân kaator dâ' Haji Sèmani. Ta' katèngghâlan panèka sè molja Haji Ahnawi. Sampornana pon tadâ' padâ Wardi, makompol satarètanan. Jhughân bâdâ wa' Hajah Mufida, samangkèn pon padâ akompol. Ta' langkong pojhi sampong sè seppo, pandu'aèpon, pandu'aèpon. Tarètan Wardi jhughân Sujiman, panèka sè andi' karajâ. Mangan tanè dhungan pottrana, dhungan pottrana. Kaator jhughân dâ' Bapa' Bu Hasan, jhughân Bu Emma, jhughân Pa' Margi lan Pa' Mar'aso. Ta' katèngghâlan. Panèka rokon karya parasa'aghi malèpor pangghâliyânèpon. Kakè Baitam bonalesso, tam bonalesso. Jhughân kaator dâ' sadhâjâ panitia pangladhin lakè' binè' sè bâdâ è dâpor. Dhu ta' langkong ayana Rofida samangkèn ta' langkong bhântowaghi. Andi' niyat madâtengnga rokon karya panèka pon toka. Sèttong tadâ' padâ Wardi jhughân Sujiman. Andi' niyat bâri' mola. Sè rajâ rang-rang sè akonèngan, ngarontong sèrang mèra-mèra. Amarghâ korang kaulâ pangaonènga. Kalèro nyo'on sapora. Kalèro nyo'on sapora. Bilâ Ka' Wardi Aya Rofita. Wa' Sujiman, Mama Rofita. Ghellârân nèngko' rukun karya, rukun karya. Sè èkanèyat pon tekka ajun, makompol sadhâjâ polo, makompol sadhâjâ polo, Ka' Wardi. Mamana Rofida, kalambhi mèra cè' raddhinna. Sè èkanèyat tekka ajun. Wa' Pa' Nasib Ibu Rahmawini, bilâ ka'dinto lamo Ibu Mahriyama, rowa Pa' Abu jhughân Pa' Amna. Bu Amna. Wa' Pa' Ahmad, Ibu Bu Iya. Bilâ Pa' Hasan rowa Ibu Isli. Wa' Ka' Juhari jhughân Ibu Alfi. Bilâ Haji Saiful Haja Saimani. Wa' Ji Ahnawi Haja Obida. Rowa Pa' Bu Hasan Ibu Ena. Jemma bulâ. Mama Rofita. Kaulâ nyo'ona idin. Panèka rong kon karèya. Nyo'ona Ngatorana kaulâ Berarti Ayah Rofida, Sukima Pak Rofida, Bapak Rasid jhughân Ibu Rapani. Panèka Ida Kendil pon karya. Najjhân korang pangaonèngan sè èyator kalènèngan saèngghâna kaulâ kakorangan. Edi Suwandi nyo'ona maaf, kaulâ nyo'on sapora. Wati panèka pèyarsa'aghi kèrèman dhâri bhâdhân kaulâ. Jhughân Ida Kendil, Mas Sures Ruka. Naman lorokong Ndek Tongguna pungkana raja, raja. Sakalangkong sadhâjâ tamoy. Bhungana kaulâ tadhâ' padâ. Waradi, bhungana kaulâ tadhâ' padâ, tadhâ' padâ sè ghândhâ. Ngèrèng longko dâ' sadhâjâ para undangan. Kong-langkong sadhâjâ bhisan. Najjhân sobung èpangghiyâghi panèka rukun karya sè bhâdhi malèpor para tamoy sè pon alongghu. Rowa bâdâ dhungan ka Yasin. rajâ, rajâ. Sakalangkong bhisan lakè' sè molja bapa' roma bân Aya Faiz palongguna. Bu Monalia, Mama Faiz, bhungana kaulâ tadâ' padâ. Ngèrèng longghu pasamporna, panèka rokon karya Malioboro. Roma bân ma' tetap jaya. Monalia tetap jaya. Wardi lè' labân Sujima anèko tekka hajat kellar akarja. Waktu adi dua putri. Bilâ ka roma bân rowa ayana Faiz. Rowa Mbak Monalia, mamana Faiz, sè èkoca' rowa bhisan lakè'. Rowa Rama Mogalin Ibu Madia, bilâ padâ Ibu Nida, napè polè rowa ka Mura. Wardi lè' bân Sujima. Sè seppo lè' nèko pa'ni lamon jhughân Bapa' Rasid, Bu Mariama, Ibu Wati. Asan lè', kan Ibu Emma, Ibu Emma. Wa' roma bân Aya Faiz, Mama Faiz, Rama Mogali, wa' dâmmo jhughân Mura. Andrugi anèko lè'. Èkanèyat lambâ' mola sè ghândhâng. Sanonto apolong polè, Pa' Apel Mura es. Èkanèyat lambâ' mola Wardi. Samangkèna pon tekka ongghu akarjâ, madhâtengnga rokon kamiya. Jhughân neng idâ kendhel, jhughân rokon kariya. Wa' son dua putri, wa' dena dua putri. Tekka hajatna panèyadhâ. Napa Hadirin para bapak tor jhughân sadhâjâ para ibu, ngghi. Selamat malam, selamat aghin-pangghin polè bersama Rukun Karya. atas pimpinanèpon Bapak Edi Suhandi Keron, jhughân Bapak Atman Marmuji sebagai wakil. Cabis pangapora sè ampon èatorraghi dâ' salèrana sè molja Wardi Aya Rofida, jhughân Sujima Mama Rofida, jhughân sè seppo tadâ' laèn salèrana sè molja Bapak Neh Lamung, jhughân Bapak Rasib sakeluarga tanpa terkecuali, jhughân Mahriaba. Èngghi ka'dinto jhughân sè seppo Ibu Wardi, Bu Hasan, ghârèng Ibu Emma, cabis bhâdhân kaulâ sasarengngan è sangghâna. Kakoranganèpon bhâdhân kaulâ pribadi, rombongan Rukun Karya, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Cabis pangapora sè ampon èatorraghi dâ' sadhâjâ para undangan, jhughân dâ' sadhâjâ para tamoy, kong-langkong dâ' sadhâjâ para bhisan, bhisan lakè'. È ka'dinto tadâ' laèn salèrana sè molja tarètan Rumah Bân, èngghi ka'dinto Aya Faiz jhughân Mona Lia Mama Faiz. Sè ampon sèghek longghuèpon, tantoèpon ajhâjhâr sareng bhisanèpon Wardi sakeluarga è ka'dinto. Para bapa' tor jhughân dâ' sadhâjâ para èbhu, cabis pangapora sè ampon èatorraghi sareng sakanca'an Rukun Karya, jhughân ghedhing sè nomer 2. Èatorraghi dâ' sadhâjâ para pelayan, para panitia, kong-langkong dâ' sadhâjâ para tamoy sè ampon alongghu. Bhâdhân kaulâ bânnya'-bânnya' mator sèbu sakalangkong atas sadhâjâ longghuèpon sè ka'dimma sadhâjâ undangan sè ampon memenuhi atas undanganèpon salèrana sè molja Bapa' Èbhu Tuan Roma Wardi Aya Rofida sareng Sujima Mama Rofida ka'dinto. Yu', ghedhing dilanjut sè kapèng duwâ', bhâdhân kaulâ pasra dâ' Pin dâri Rukun Karya. Selamat malam, selamat miyarsa'aghi. Karè ngoca' atè kapèkkèran, sèyang malem roma bân èkaposang. Ka' Arasip, Pa' Nilamon. Marè ngoca' kendhel jhâ' kapèkkèran Mas Rito, sèyang malem èkaposang-posang. Ghârunganna Lè' Dhika mon pon mèyang, Lè', tanto para' kalès ma'ana marghâ sanonto ma' ngèn-angèna. Wardi. Polong panèsara Iman Waranti, sabisan panèsara Eman. Roma bân bulân. Dâlem atè lè' acora' bhunga. Dhâddhi katolossa Iman Bu Hasan. Pak Dik Lamun, jhughân Pak Rasim. Anèko dhungan sè Kerrongan mèyang atamba èlong pengpeng, Pa' Kalèbun Alwi. Rè-karè Iman padhâddhi pèkkèran Asrawi. Kabulâ moghâ ta' busen-busen. Sè la cellep cora' sakè'na, ajakèt cora' ta' marè. Adrugi nyèmoraghi. Karè senneng bân kendhel è dântè'an, sèyang malem èpèkkèrè Irma. Mon èlong ngalè' dhika pong-pong. Ghibâ ka Pa' Apel mora' èslè', ghâruwa andi' tambhâna lè', dina bulâ pas mènta'a, mènta'a. Dâlem atè bulâ ma' senneng ka roma bân bulâ senneng, senneng. Dâlem atè bulâ ma' senneng. Lè', jhâ' bulâ lècèk kèng todus bulâ sè ngoca'aghi nawi. Dâlem atè bulâ ma' senneng, bulâ ma' senneng, Mas Rito. Kèng todus ma' sè ngoca', ma' sè ngoca'. Sakèng todus bulâ sè ngoca' nawi ka Rama Moghâli. Larutan bâdâ. Sakè' aènom lindhungan larutan, Lè'. Kan pon èmellèyaghi bân Mas Rito, bân Mas Rito sè ghântheng. Cè' èdhântè'a, Lè', oca'na pastè kasorang Rama Mogalib. Cè' èdhântè'a, Lè', oca'na ma' dhika sorang kendhel. Mon ghi' nèser kor bulâ ma' jhâ' co-koco, jhâ' co-koco. Raddhin onèng idhâ kendhel. Èdhântè'a, Lè', oca'na dhika sorang Wardi. Kor bulâ ma' jhâ' co-koco sè ghântheng. Jhâ' co-koco ayu. Mama Farida, Lè', Ayah Fada, Wardi, Ayah Rofida. Sujiman, Mama Rofida. Marè ngènom acora' ghângghu mat awak. Mon pèra' cellep, kendhel asapo'a aksan. Mon pèra' cellep, kendhel asapo'a Ka' Wardi. Pèkkèranna cora' bingong, maraghâna tao èberri' neggu', bilâ padâ ngarep. Kendhel ta' tako'an. Ka' Wardi, Ka' Munawi. Karè mènta ka Mas Rito, Lè'. Marghâ Mas Rito anèko panitiyana sè ghântheng. Tapak neggu' bulâ risos, acora' lesso. Bulâ acora' lesso. Serat. Ida Kendil. Wardi Aya Rofida. Suci Papa Rofida. Tapak neggu' bulâ, Lè', acora' lesso. Kèng ta' tapak bulâ samporna, bulâ samporna. Raddhin Konèng Ida Kendil. Tapak neggu', Lè', bulâ acora' lesso. Kèng tekka' neggu' bulâ ta' tao samporna. Rokon karya ta' tapak samporna. Wa' Wardi, Lè', Aya Rofida. Suci Malè', Mama Rofida. Andi' pisana ka'romma bân Lè', anèka ayana Faiz, mamana Faiz. Sè apisana padâ rokona, Lè', anèka padâ sapera. Bilâ apisan padâ rokon sè ghântheng, torè jhâ' endâ' mon èyaddu orèng. Ka pottrana ma' ta' jhât tako' rejjhâ. Napè polè bapa'na lamo ka Asrawi? Napè polè Bapa' Rasib? Ma' Bapa' Napè polè Ibu Mahriyama, Ibu Wardi. Ta' katèngghâlan Abu Hasan, Ibu Amma. Anèka kalangan pisan, Roma bân Ayah Faiz, Munarya, Mama Faiz. Olè, olè. Lè, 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 lè. Wa' Ka' Wardi ayana Rofida. Mama Rofida rowa Sujima. Ka' Risos. Wa' sapisana bân ayana Faiz, èkoca' Ka' Roma bân Ka' Roma bân. Sè èkajhânjhi pon padâ tekka, sabâlâ akompol samporna, samporna. Sè èkatangès molaè sabbhân-sabbhân. Sè mèkkèrè potra-potrè sè duwâ'ân Monaliyâ. Dâ' bârâ'â, dâ' tèmorra, la idâ. Dâ' dâjâ ca'na kabâna pellè. Kabâna pellè sè randi. Daripada lanjhâng omorra, lanjhâng omorra. Ollè padâ ètangalè, ètangalè. Daripada lanjhâng omorra, ollè padâ ètangalè, ètangalè. Rofida. Akarja anèko kellar madâteng rokon karya. Andi' niyat èkabbhuli sadhâjâna ma' empon tekka. Sadhâjâna empon tekka, tekka. Anèka bâdâ Pak Rasip lè, Bu Rahmani, jhughân Pak Ning Lamu, Ibu Mariama, Pak Abu, Pak Amra. Ka rumah bân asar-sennang, anèko asar-sennang, lè. Ana' bulâ ètèmanga rokon karya, rokon karya, berarti nangghâ' rokon karya, rokon karya. Aduh, aduh, berarti nangghâ' rokon karya. Kellara nangghâ' rokon karya. Rowa kowadhi dua putri, Ka' Wardi. Sè èkajhânjhi, pon padâ tekka roma bân, pon padâ tekka andi' niyat èkabbhuli. Rowa Monalia bân Sujima kalambhi rowa dhu-padhu. Karè ajhânjhi bilâ padâ tekka, makompol 70, makompol 70, Pak Sujima. Kalangkong dâ' sadhâjâ para bhâlâ ghi. Ongghâèpon dâri bârâ' toron ka tèmor. Ongghâ dâri bârâ' toron ka tèmor. Dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ sè kaangghuy ngèrèng. Dâri bârâ'. Nèka lanjhâng sareng parabânna la-bhâlâ sè raddhin. Antossaghi dhântè'aghi rokon karya. Èantosa Muhammad AS. Panèka Faiz jhughân Rafida. Anèko pangantan jhujhur. Pangantan jhujhur. Èkanèyat lambâ' mola Wardi sè ghendheng, samangkèna pon tekka ajhâtong. Sujima andi' niyat pon katokan, akarja saarè samalem, madâteng rokon karya bulâ. Malengka maksara palangkang sè kerrèng, sè kerrèng ma' rajâ-rajâ ko. Èkanèyat kaulâ ca'èpon Wardi, Sujima ta' sakalèyan. Ter onènga kaulâ makompol polè lo-bolo. Kaulâ makompol polè. Andi' niyat pon tekka ajhât Wardi. Madâteng rokon karya ko, dhika cè' pasrana. Dhu, Sujima, ana' sèttong pon dhâddhi duwâ'. Ana' sèttong pon dhâddhi duwâ'. Faiz ghândhâ. Ngèrèngnga, ngèrèngnga Faiz, na' pangantan. È sampèngnga dhika rèng seppona. Bagus. Wardi jhughân Sujima, Ka' Roma bân jhughân Munalia, anèko sè sapisan pon padâ mè' adhâmpè. Nèka lancèng bân parabânna ko. Lo-bâlâng anyo'on sempong du'ana rèng Kaliangot. Sè ghândhâng kaator dâ' sadhâjâ tan-tarètan, anyo'on sempong du'ana, na' sè duwâ' ter bâdâ'â jhudhu pastè. Antossaghi dhântè'aghi rokon karya. Èantosa Muhammad AS. Panèka pottra sè duwâ', jhâ' ghi' ma' ètèmana ghândhâng. Dhu, Faiz. Bulâ. Maddhâ'